Суһал ыҥырыы, ыарыһах өйө суох, маннык түбэлтэҕэ хас биирдии сөкүүндэ күндү. Онон кыһыл уоту биллэрэр сигналы холбуур булгуччулаах. Сарсыарда 11 чааска суолга массыына аҕыйах буолан биригээдэ туһааннаах сиригэр этэҥҥэ тиийдэ. Быраас Евдокия Полетинская хас да сыллааҕыта эмиэ суһал ыҥырыыга баран истэхтэринэ аһардыбаккалар сааххаллана сылдьыбыт. Суолу туораабат да суоппардар эмиэ бааллар. Ыксаллаах вызовка баран истэххэ, например. Уонна бу этэстээх дьиэлэр парковкалара кыараҕас баҕайы, туораабат суоппардар эмиэ бааллар. Арычча тэйиччи оҕус расстояниеттан хатыы барабыт аппаратурабытын туппутунан. Дьиҥэ хас биирдии суоппар спец массыынаны аһардарын чуолкайдык билэр. Ол эрэн ыксаан иһэр суһал көмө сааххалланыыта үгүс. Холобур, 2015 сыллаахха биэс, онтон былырыын икки улахан суол быһылааныгар түбэһии бэлиэтэммит. Онтон бүтэһик түбэлтэ бу ааспыт нэдиэлэҕэ эрэ буолбута. Үс үлэһит эчэйии ылан билигин больничнайга олороллор. Манна барытыгар суһал көмө массыынатын буруйа суох, төрүөт суолу туораабаттара. Икки сыллааҕыта буолбут аварияны коллектив олус ыараханнык ахтар. Ол түмүгэр буоллаҕына биир бырааспыт бу бүгүн бүгүҥҥү күҥҥэ дылы үлэҕэ тахса илик, улахан травмалаах. Уонна инвалидность да ыла илик, уонна больничнайга до сих пор олорор. Конечно, биһи быраастарбыт даҕаны, суоппардарбыт даҕаны холобур кинилэр бу бэйэлэрин дьылҕаларын өйдөөбөккө, отон инники былааҥҥа туруорбакка, бу ыарыһах ыарыһаҕы хайдах эрэ көмүскүөххэ, кинини быыһыахха эрэ диэн туохтан ол быһылаан тахсар буоллаа дии. Эдэр, саҥа үлэлээн испит испэсэлиис, икки оҕо ийэтэ атаҕын оһоллоон билигин үлэҕэ тахсар кыаҕа суох. Ити курдук суһал көмөлөһүттэрэ бэйэлэрин олохторун умнан туран ыарыһахха тиэтэйэллэр. Маныаха суобаһа суох суоппардарга миэрэни кытаатыннарар туһунан дойду доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ туруорсар. Ол курдук мэһэйдиир массыынаны тараанныыр көҥүл буолуон сөп. Маннык түгэҥҥэ буруйдаах бэйэтин көлөтүн уонна суһал көмө киэнин алдьатыытын толуйар. Биһиги дойдубутугар спец массыыналарга туораан биэрбэтэх суоппардар ыстырааптара биэс мөһөөҕүнэн эбэтэр үс ыйга диэри суоппар быраабыттан быһыллыынан муҥурданар. Дьиҥэ, кинилэр бу быһыыларыттан киһи олоҕо тутулуктаах буолуон сөп. Бу аҕыйах хонуктааҕыта Камчаткаҕа буолбут киһи өлүүлээх быһылаан бүтүн дойдуну аймаата. Онон кыһалҕа былаас истиитигэр киирэн билигин миэрэни кытаатыннарар суолу тобулаллар. Онтон биһиэхэ тыйыс тымныы, туманнаах сиргэ суһал көмө массыынатыгар сыһыан хас да бүк үрдүүрэ ирдэнэр. Мария Дмитриева, Илларион Федоров, Вести.